Dieu, viens à mon aide. Seigneur, à notre secours. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, ô Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Seigneur, dans le tréfonds de notre cœur, ta place reste marquée comme un grand vide, une blessure. À l'infini de ta présence, le monde est allusion, car tes mains. Mais ils émis en exilé, ils crient sa désolation, donné pourvu que ton silence. Dans le tourment de ton absence, c'est toi déjà, Seigneur, qui nous a rencontrés. Tu n'es jamais un étranger, mais l'hôte plus intérieur qui se révèle en transparence. Caché au creux de ton mystère, nous te reconnaissons sans jamais te saisir. Le pauvre seul peut accueillir d'un cœur brûlé d'attention, les yeux tournés vers ta lumière. Aux yeux levés vers toi, Seigneur, attends de ta pitié. Nos yeux levés vers toi, Seigneur, attends de ta pitié. Vers toi j'ai les yeux levés, vers toi qui es au ciel, comme les yeux de l'esclave vers la main de son maître. Comme les yeux de la servante vers la main de sa maîtresse, nos yeux levés vers le Seigneur notre Dieu, attendent sa pitié. Pitié pour nous, Seigneur, pitié pour nous. Notre âme est rassasiée de mépris. Son étrône, nous sommes rassasiés du rire des satisfaits, du mépris des orgueilleux. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Nos yeux levés vers toi, Seigneur, attendent ta pitié. Thank you.
Seigneur, à mon aide, mon secours et mon sauveur. Seigneur, à mon aide, mon secours et mon sauveur. Sans le Seigneur qui était pour nous, Israël le redise. Sans le Seigneur qui était pour nous, quand les hommes nous assaillirent, alors ils nous avalaient tout vivants dans le feu de leur colère. Alors le flot passait sur nous, le torrent nous submergeait. Alors nous étions submergés par les flots en furie. Béni soit le Seigneur qui n'a pas fait de nous la proie de leurs dents. Comme un oiseau, nous avons échappé au filet du chasseur. Le filet s'est rompu, nous avons échappé. Notre secours est le nom du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, notre Père qui nous a bénis dans le Christ. Béni sois-tu, notre Père qui nous a bénis dans le Christ. Qu'il soit béni le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus le Christ. Il nous a bénis combler des bénédictions de l'Esprit au ciel dans le Christ.
De la lettre de saint Paul aux Romains. Je vous exhorte, mes frères, par la tendresse de Dieu, à lui offrir votre personne et votre vie en sacrifice saint, capable de plaire à Dieu. C'est là pour vous l'adoration véritable. Ne prenez pas pour modèle le monde présent, mais transformez-vous en renouvelant votre façon de penser, pour savoir reconnaître quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui est capable de lui plaire, ce qui est parfait. En vérité, je vous le dis, jamais un prophète n'est reçu dans son pays. We are
respexit humilitatem angile sui, ic inim ex hoc beatam medicent omnes generationes. Quia fecit mihi mania qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordiae sa progenie in progenies timentibus eum fecit potentiam in braccio suo, dispersit superbos mente cordi sui, e posuit potentes de sedi, et exalta vit humiles. Desorientes imprevit manis, et divites divisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae sui. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Jésus, notre Sauveur, par le baptême, tu nous as fait renaître à une vie nouvelle. Fils de David, sauve-nous. Fils de David, sauve-nous. Souviens-toi de ton Église pour qui tu t'es livré à la mort. Sanctifie-la par ta parole, purifie-la dans la pénitence. Fils de David, sauve-nous. Donne à ceux qui te cherchent de te trouver, à ceux qui t'ont trouvé de te chercher encore. Fils de David, sauve-nous. Rappelle-toi ta pitié pour la foule au désert. Guéris les détresses du corps et de l'âme. Fils de David, sauve-nous. Accorde à ceux qui meurent le salut et la paix, et à nous de les rejoindre un jour. Fils de David, sauve-nous. Nous te confions, Seigneur, le collège des cardinaux. Envoie sur eux ton esprit. Fils de David, sauve-nous. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous
Ne relâche pas ton amour, Seigneur, purifie ton Église et protège-la. Sans toi, elle ne peut être en sûreté. Que ta grâce la gouverne toujours, par Jésus-Christ ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre Que le Dieu de la paix lui-même vous sanctifie tout entier, qu'il garde parfait et sans reproche votre esprit, votre âme et votre corps pour la venue de notre Seigneur Jésus-Christ. Ô Dieu fidèle qui vous appelle, gloire et louange pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous le rendons.